Bos. No lisang-lisi khögu me hoka bongi. Lau. Bisa tabahe ira. Apa, Bos? Ta'owuloi nawöda. Bos, hami tou kaoni nawöda. Lau, wa bolo ya tu. Nawöda. Mosongi, bro. Bisa mi siap. Ya, kufale. Yes. Ada-ada itu. Wa hono-hono manö mi. So me hoka bongi falisi khö Danau Toba mo siap i. Haniha zi barani, hadia lö laila-ila itarewa si pade-pade manö ya. Atö uŵa'ö khömi, taroma khöra sakali. Tola, fane ita. Siap, iji nomor sa. Ice ira inono te me hoka bongi, bo. Omasi fabaku ira te. Siap, siap, si mate ma khöte. Moa, mangawuli ita sa'ae, ahono dödö mo tabözi ira. Mo tabözi sa'ae, ayo. Mantap. Sa'ae na böi lau-lau, tak sekali ita sa'ae. Weh, Bos, ubae itu. Lah, tabai milawa ini. Oya manö kha, böi campur sa'ae bakha hae. Terima kasih sudah menonton dan saksikan.